Get. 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 Skicka. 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 Salt. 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 Bra. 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 Fotboll. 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 Tacka. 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 Skära. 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 Simma. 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 Förlåt. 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 Oroa. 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 Get. Get. Skicka. Skicka. Salt. Salt. Bra. Bra. Fotboll. Fotboll. Tacka. Tacka. Skära. Skära. Simma. Simma. Förlåt. Förlåt. Oroa. Oroa. Groda. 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 Hitta. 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 Äta. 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 Elefant. Elefant. Elefant.
Elefant. Betala. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Avsluta. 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 Sätta. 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 Resten. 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 Groda. Groda. Hitta. Hitta. Äta. Äta. Elefant. Elefant. Betala. Betala. Använda sig av. Använda sig av. Skaffa sig. Skaffa sig. Avsluta. Avsluta. Sätta. Sätta. Resten. Resten. Vår. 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 Ledsen. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Strumpor. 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 Sur. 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 Passera. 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 Delfin. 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 Svart. Svart.
svart svart ner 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 njut av njut av njut av njut av vår vår ledsen ledsen koka upp koka upp strumpor strumpor sur sur passera passera delfin delfin svart svart ner ner njut av molning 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 törstig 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 hjälp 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 kyckling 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 runda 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 rena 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 promenad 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 närvarande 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 go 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 gråta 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 molning molning törstig törstig hjälp
Hjälp. Kyckling. Kyckling. Runda. Runda. Rena. Rena. Promenad. Promenad. Närvarande. Närvarande. Go. Go. Gråta. Gråta. Följ. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Valp. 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 Ljuv. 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 Ung. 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 Varm. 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 Döda. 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 Mat. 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 Byta. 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 Skrika. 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 Följ. Följ. Tycka om. Tycka om. Valp. Valp. Ljuv. Ljuv. Ung. Ung. Varm. Varm. Döda. Döda. Mat. Mat. Byta. Byta. Skrika. Skrika.
Fylla. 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 Lätt. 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 Jobb. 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 Vatten. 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 Mjölk. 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 Håll. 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 Kärlek. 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 Prova. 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 Skriva. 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 Tå. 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 Fylla. Fylla. Lätt. Lätt. Jobb. Jobb. Vatten. Vatten. Mjölk. Mjölk. Håll. Håll. Kärlek. Kärlek. Prova. Prova. Skriva. Skriva. Tå. Tå. Fläsk. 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 Skjorta. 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 Anka. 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 Kläder. Kläder. Kläder.
Kläder. Sjuk. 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 Öra. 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 Besök. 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 Ägg. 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 Sitta. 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 Kort. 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 Fläsk. Fläsk. Skjorta. Skjorta. Anka. Anka. Kläder. Kläder. Sjuk. Sjuk. Öra. Öra. Besök. Besök. Ägg. Ägg. Sitta. Sitta. Kort. Kort. Suddgummi. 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 Kanske. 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 Arbete. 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 Känsla. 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 Känna. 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 Långsam. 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 Små. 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 Byxor. Byxor.
Byxor. Byxor. Svår. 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 Trevlig. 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 Suddgummi. Suddgummi. Kanske. Kanske. Arbete. Arbete. Känsla. Känsla. Känna. Känna. Långsam. Långsam. Små. Små. Byxor. Byxor. Svår. Svår. Trevlig. Trevlig. Vegetabiliska. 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 Anlända. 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 När. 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 Färg. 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 Bakåt. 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 Bära. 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 Kök. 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 Snabbt. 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 Måla. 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 Växla. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Anlända. Anlända. När.
När. Färg. Färg. Bakåt. Bakåt. Bära. Bära. Kök. Kök. Snabbt. Snabbt. Måla. Måla. Växla. Växla. Grön. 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 Öga. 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 Djur. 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 Lim. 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 Nötkött. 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 Dö. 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 Fånga. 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 Sjuksköterska. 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 Orm. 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 Hata. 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 Grön. Grön. Öga. Öga. Djur. Djur. Lim. Lim. Nötkött. Nötkött. Dö. Dö. Fånga. Fånga. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Orm. Orm. Hata. Hata.
Sälja. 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 Snabb. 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 Frukost. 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 Tryck. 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 Stark. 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 Lejon. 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 Sväng. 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 Arg. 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 Flytta. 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 Börja. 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 Sälja. Sälja. Snabb. Snabb. Frukost. Frukost. Tryck. Tryck. Stark. Stark. Lejon. Lejon. Sväng. Sväng. Arg. Arg. Flytta. Flytta. Börja. Börja. Uppsättning. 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 Gul. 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 Häftigt. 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 Fröken. Fröken. Fröken.
Fröken. Göra. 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 Dörr. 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 Rik. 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 Behöver. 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 Klocka. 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 Låg. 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 Uppsättning. Uppsättning. Gul. Gul. Häftigt. Häftigt. Fröken. Fröken. Göra. Göra. Dörr. Dörr. Rik. Rik. Behöver. Behöver. Klocka. Klocka. Låg. Låg. Linjal. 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 Vän. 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 Bra. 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 Tandläkare. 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 Tjock. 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 Leva. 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 Säga. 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 Volleyboll. Volleyboll.
Volleyball. Volleyball. Kock. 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 Räkna. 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 Linjal. Linjal. Vän. Vän. Bra. Bra. Tandläkare. Tandläkare. Tjock. Tjock. Leva. Leva. Säga. Säga. Volleyboll. Volleyboll. Kock. Kock. Räkna. Räkna. Växa. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mormor. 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 Torr. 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 Godis. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Dröm. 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 Dyr. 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 Kniv. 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 Farbror. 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 Växa. Växa. Kolla på. Kolla på. Mormor.
Mormor. Torr. Torr. Godis. Godis. Stanna kvar. Stanna kvar. Dröm. Dröm. Dyr. Dyr. Kniv. Kniv. Farbror. Farbror. Brun. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Hoppas. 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 Beröm. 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 Höger. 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 Ut. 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 Hungrig. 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 Mun. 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 Nu. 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 Inbjudan. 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 Brun. Brun. Lära sig. Lära sig. Hoppas. Hoppas. Beröm. Beröm. Höger. Höger. Ut. Ut. Hungrig. Hungrig. Mun. Mun. Nu. Nu. Inbjudan. Inbjudan.
Läkare. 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 Nacke. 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 Runt. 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 Mage. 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 Kropp. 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 Sluta. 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 Se. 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 Spela. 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 Igen. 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 Ful. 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 Läkare. Läkare. Nacke. Nacke. Runt. Runt. Mage. Mage. Kropp. Kropp. Sluta. Sluta. Se. Se. Spela. Spela. Igen. Igen. Ful. Ful. Brorsan. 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 Räv. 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 Bakom. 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 Lång. Lång. Lång.
Lång. Bära. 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 Blåsigt. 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 Både. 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 Smutsig. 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 Golv. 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 Hoppa. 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 Brorsan. Brorsan. Räv. Räv. Bakom. Bakom. Lång. Lång. Bära. Bära. Blåsigt. Blåsigt. Både. Både. Smutsig. Smutsig. Golv. Golv. Hoppa. Hoppa. Tå. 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 Blåsa. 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 Leende. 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 Svag. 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 Tidigt. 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 Klassrum. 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 Väder. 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 Öppna. Öppna.
Öppna. Öppna. Sjunga. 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 Lärare. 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 Tå. Tå. Blåsa. Blåsa. Leende. Leende. Svag. Svag. Tidigt. Tidigt. Klassrum. Klassrum. Väder. Väder. Öppna. Öppna. Sjunga. Sjunga. Lärare. Lärare. Gruta. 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 Grå. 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 Fot. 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 Stå. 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 Dotter. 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 Rör. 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 Lära. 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 Ensam. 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 Låna. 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 Flyga. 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 Gruta. Gruta. Grå. Grå. Fot.
Fot. Stå. Stå. Dotter. Dotter. Rör. Rör. Lära. Lära. Ensam. Ensam. Låna. Låna. Flyga. Flyga. Prata. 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 Tillbaka. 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 Röd. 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 Kanin. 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 Ge. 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 Myra. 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 Falla. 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 Sova. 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 Aldrig. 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 Plocka. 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 Prata. Prata. Tillbaka. Tillbaka. Röd. Röd. Kanin. Kanin. Ge. Ge. Myra. Myra. Falla. Falla. Sova. Sova. Aldrig. Aldrig. Plocka. Plocka.
Köpa. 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 Lycklig. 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 Studie. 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 Tumme. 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 Billig. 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 Hård. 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 Frånvarande. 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 Näsa. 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 Moster. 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 Socker. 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 Köpa. Köpa. Lycklig. Lycklig. Studie. Studie. Tumme. Tumme. Billig. Billig. Hård. Hård. Frånvarande. Frånvarande. Näsa. Näsa. Moster. Moster. Socker. Socker. Ha. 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 Läsa. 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 Häst. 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 Efter. Efter. Efter.
Efter. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Tala. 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 Su. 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 Studerande. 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 Mor. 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 Gammal. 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 Ha. Ha. Läsa. Läsa. Häst. Häst. Efter. Efter. Ha kvar. Ha kvar. Tala. Tala. Su. Su. Studerande. Studerande. Mor. Mor. Gammal. Gammal. Lyssna. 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 Av. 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 Stövlar. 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 Armbåge. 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 Blå. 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 Steka. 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 Söt. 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 Björn. Björn.
Björn. Björn. Karl. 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 Tillsammans. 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 Lyssna. Lyssna. Av. Av. Stövlar. Stövlar. Armbåge. Armbåge. Blå. Blå. Steka. Steka. Söt. Söt. Björn. Björn. Karl. Karl. Tillsammans. Tillsammans. Dun. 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 Träffa. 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 Baseball. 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 Tand. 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 Tvätta. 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 Sax. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ursäkt. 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 Penna. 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 Bröd. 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 Dun. Dun. Träffa. Träffa. Baseball.
Baseball. Tand. Tand. Tvätta. Tvätta. Sax. Sax. Ring upp. Ring upp. Ursäkt. Ursäkt. Penna. Penna. Bröd. Bröd. Dansa. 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 Springa. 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 Arm. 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 Hacka. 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 Våt. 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 Baka. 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 Fisk. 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 Värma. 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 Ganska. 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 Kontrollera. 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 Dansa. Dansa. Springa. Springa. Arm. Arm. Hacka. Hacka. Våt. Våt. Baka. Baka. Fisk. Fisk. Värma. Värma. Ganska. Ganska. Kontrollera. Kontrollera.
Caps. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Hög. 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 Hatt. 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 Dra. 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 Får. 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 Komma. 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 Dryck. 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 Vilja. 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 Hund. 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 Caps. Caps. Ha på sig. Ha på sig. Hög. Hög. Hatt. Hatt. Dra. Dra. Får. Får. Komma. Komma. Dryck. Dryck. Vilja. Vilja. Hund. Hund. Tallrik. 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 Bok. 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 Kör. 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 Tror. Tror. Tror.
Tror. Blomma. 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 Cykel. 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 Jacka. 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 Stänga. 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 Sylt. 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 Polis. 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 Tallrik. Tallrik. Bok. Bok. Kör. Kör. Tror. Tror. Blomma. Blomma. Cykel. Cykel. Jacka. Jacka. Stänga. Stänga. Sylt. Sylt. Polis. Polis. Mus. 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 Farfar. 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 Säker. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Bröst. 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 Peppar. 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 Post. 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 Kjol. Kjol.
Kjol. Kjol. Förstå. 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 Ris. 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 Mus. Mus. Farfar. Farfar. Säker. Säker. Tvärs över. Tvärs över. Bröst. Bröst. Peppar. Peppar. Post. Post. Kjol. Kjol. Förstå. Förstå. Ris. Ris. Gå. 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 På. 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 Fattig. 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 Dålig. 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 Start. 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 Vänta. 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 Fråga. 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 Potatis. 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 Knä. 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 Stol. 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 Gå. Gå. På. På. Fattig.
Fattig. Dålig. Dålig. Start. Start. Vänta. Vänta. Fråga. Fråga. Potatis. Potatis. Knä. Knä. Stol. Stol. Skön. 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 Mycket. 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 Katt. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Lila. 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 Lektion. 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 Punkt. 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 Axel. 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 Ringa. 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 Middag. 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 Skön. Skön. Mycket. Mycket. Katt. Katt. Känna till. Känna till. Lila. Lila. Lektion. Lektion. Punkt. Punkt. Axel. Axel. Ringa. Ringa. Middag. Middag.